Tere! Ma ei ole väga ammu mitte midagi postitanud ja mitte midagi minikoolituste juurde lisanud. Olen tegelenud kõik võimalike põnevate tegevustega ja lihtsalt ei ole jäänud aega. Aga mõtlesin täna siin mäe otsas olles Jaini templis, et postitan ühe väikese video ja jagan sulle seda, et mis teha siis kui tunned, et oled orava rattas ja ei saa sealt mitte kuidagi välja, kui tunned, et iga päev on kõik täpselt ühesugune ja see kõik, mis on ühesugune, ei ole paraku see, mida sa tahaksid, vaid on midagi hoopis muud, siis kõige lihtsam on leida endale see võimalus, et astuda kõrvale, astuda kaugele, vaadata kõrgelt, kaugelt, eemalt kõike seda, kuidas sa elad, hinnata oma elu selle järgi, milline see sinu arust võiks olla ja milline see tegelikult on. Ilma, et endale valetaksid, olla täiesti aus, mitte proovida ilustada inimese enda ümber, mitte proovida olukordi enda ümber välja vabandada ja ilustada, vaid rääkida konkreetselt endale sellest, mis sa tegelikult näed, kui sa kaugened. Kui me seisame näiteks lifti ukse ees ja meil on valikus 4-5 lifti, siis väga tihti me oleme lifti uksele nii lähedal, et me näeme ainult seda ühte lifti just, mis lahti läheb ja ootame, et see nii kaua, kuni see ükskord lahti läheb. Aga samal ajal võib-olla need teised lifti uksed käivad lahti kinni, aga me ei märka seda. Ehk siis minu sõnum täna on see, et ole hea, leia aega, võta aega selleks, et eemalduda oma kodust, oma igapäevasest keskkonnast, et eemalduda inimestest, kellega sa igapäev koos oled ja lihtsalt ole ära. Ja sa võid olla ära tund, 2, 3, 4, 5, võid olla ära päevi, ära jää liiga kauaks ära, sellepärast, et ka see on ära põgenemine juba. Kuid kui sa astud kõrvale mingiks teatud ajaks, mis on sinu jaoks fikseeritud, pane endale paika, et olen ära nii kaua ja selle aja jooksul, mida ma siis teen, et selle aja jooksul ma leian lahenduse sellele või sellele küsimusele või leian vastuse sellele küsimusele. Üks oluline küsimus on alati see, et mis on see, mida ma peaksin teadma? Ja proovi endalt küsida seda, aga vastused ei tule inimesele siis, kui inimene on pinges. Me ei saa oma kõrgemalt minalt toetust, kui me oleme pinges. Ja me peame leidma need lahendused enda jaoks siis, kui on keskkond meil toetav, me oleme lõdvestunud, me oleme rahuseisundis. Selleks kõigeks on vaja eemalduda. Lihtsalt eemaldu, astu kaugemale, leia aeg, lepi kokku, mis sa selle aja jooksul pead ära tegema. Ja ma usun, et tulemused on sellised, mis aitavad sul edasi minna. Aitäh ja imelist elu!